다 동화될 나발링게 참라 공감상에 첨지슈야당 Chciałbym przywitać wszystkich, którzy słuchają tych nauk, oglądają te nauki w szczególności. Zgodnie z tradycją astrologicznych wyliczeń CURP-u, e, Dzień Nowego Roku, Dzień Losaru przypada właśnie dzisiaj, więc, więc dlatego chciałbym życzyć wam wszystkiego najlepszego, aby wszystkie życzenia wasze się spełniły, aby towarzyszyła wam pomyślność. Ponieważ to był też chiński Nowy Rok wczoraj, więc powiem też życzenia po chińsku. 那就没想到自己会说中文，所以今天就借这个机会，大年初二，所以呢，借这个机会呢，希望大家在新的一年里身体健康，然后一切顺利，然后功德圆满，谢谢。Więc dzisiaj będziemy mówić o tym, jak filozofia szkoły tylko umysł została wprowadzona do Tybetu. To jest dość trudny temat, dlatego że nie znam żadnej publikacji na ten temat. Więc w zasadzie musiałem sam przejrzeć różne teksty, różne źródła, żeby stworzyć takie podsumowanie. Nie miałem, nikt wcześniej chyba tego nie zrobił, więc miałem na to tylko te 2 dni, wolne 2 dni, więc nie wiem, czy dobrze mi to wyszło. Spróbuję to zrobić najlepiej, jak potrafię. Więc ogólnie mówiąc w Tybecie, jeżeli, więc jak, więc myślę, że żeby przedstawić jakby rozprzestrzenianie się tej filozofii, musimy spojrzeć głównie na rozprzestrzenianie się tekstów, tak jak one zostały przetłumaczone, wprowadzone, przeniesione z Indii do Tybetu. Myślę, że to jest chyba, od tego trzeba po prostu zacząć. Więc ogólnie rzecz biorąc, więc chciałbym poruszyć pięć jakby tematów. Jak wprowadzono te teksty do Tybetu? Po drugie, dlaczego szkoła tylko umysł nie upowszechniła się w Tybecie? Po trzecie, dlaczego Vasubandhu i Asanga są mistrzami tej szkoły Vasubandhu? Dlaczego takich należy postrzegać? Po czwarte, różne nurty filozofii, jak były postrzegane te nurty w Tybecie, różne jakby podziały tej szkoły w Tybecie, a po piąte to będę mówił o tych 5, więc
Nie wiem, czy mi się, i tych pięć dzieł, wielkich dzieł Maitreyi, więc nie wiem, czy mi się uda wszystko omówić dzisiaj. Być może, że będziemy kontynuować w następnej sesji. Więc od czasów starożytnych do chwili obecnej nie powstała żadna niezależna szkoła, tylko umysł, taka szkoła telewizyczna. A nawet istnieją wątpliwości, czy jakikolwiek tybetański mistrz uznał pozycję tej szkoły za własny pogląd. Więc ciężko powiedzieć, czy jakikolwiek mistrz w Tybecie powiedział tak, że tego rodzaju pogląd jest moim poglądem. Ja się z nim w pełni zgadzam. W szczególności w okresie późniejszego przekazu szkoła Chandrakirtiego mocno się rozprzestrzeniła. Chandrakirti był takim jakby komentatorem, stworzył komentarz do tekstów Nagarjuny i z powodu jakby wpływu, czy też nacisków tej szkoły, jakby wpływu Chandrakirtiego i jego tekstów, jego zwolenników w Tybecie, ludzie myślą o szkole tylko umysł głównie po prostu jako o przeciwnikach Madhyamaki, o przeciwnikach środkowej ścieżki, albo o szkole, która nie zgadza się ze środkową ścieżką, z Madhyamaką. W miarę jak to myślenie rosło w siłę, niewielu było takich, którzy wzięli na siebie odpowiedzialność, czy też w ogóle zainteresowali się tym, aby sprawdzić, jakie w ogóle są jakie w ogóle jest to stanowisko, czy te tezy szkoły tylko umysł i wyrobić sobie własną opinię na ten temat. Przede wszystkim uważamy, że sposób, w jaki tylko umysł, przede wszystkim w Tybecie, w debatach pomiędzy różnymi szkołami, Tybetańczycy uparcie wytykają innym ich wady, a sami uznają, że nie mają żadnych wad. I z tego powodu, jeżeli chcemy studiować filozofię taką jak tylko umysł, musimy pozbyć się przekonania, że jesteśmy środkową ścieżką, że należymy do zwolenników Madhyamaki i powinniśmy myśleć o sobie, że mamy również powinowactwo z tylko umysł, nie tylko z Madhyamaką i spróbować zająć bezstronne stanowisko. Jeżeli będziemy badać i studiować te teksty w ten sposób, zrozumiemy je więcej, zrozumiemy je lepiej. Inaczej będziemy tylko tak jak do tej pory, postrzegać tą filozofię tylko jako stojącą w opozycji, tak, do naszej własnej pozycji, do naszej własnej filozofii. 다 샘잠비 뜨루 표현을 더 주디 대선 당부디 샘잠 Teraz większość Teraz jak literatura tej szkoły jakby została przeniesiona do Tybetu. Więc jak wcześniej powiedziałem, większość tekstów zawartych w Kandziurze i Tendziurze, Tendziur i Kandziur jakby dzieli się na różne sekcje. W sekcji sutr, w naszych współczesnych edycjach tybetańskich Kandziuru i Tendziuru, została przetłumaczona w okresie wczesnych przekładów, ta sekcja. Tak więc większość ważnych tekstów dotyczących szkoły tylko umysł również została przetłumaczona w tym czasie. Jeżeli spojrzymy na przekazy historyczne, które przetrwały do tej pory, to w tamtym okresie główną szkołą, która rozprzestrzeniała się w Tybecie, była środkowa ścieżka Madhyamaka. Ale kiedy spojrzymy na starożytne katalogi i zobaczymy, jakie teksty były tłumaczone, to widać wyraźnie z tych katalogów jakby
istniejących tekstów, katalogów książkowych, że teksty Tylko umysł i środkowy i teksty Madhyamyaki miały tak samo wielkie znaczenie i były tak samo tłumaczone. Ich liczba jest taka sama. Więc z punktu widzenia kolejności tłumaczenia tekstów Tylko umysł na język tybetański możemy wyróżnić dwa okresy. Jedne przetłumaczone w okresie wczesnych przykładów i drugie przetłumaczone w okresie późnych przykładów. Nasza wiedza o tym, co było tłumaczone we wczesnym okresie przekładu, pochodzi głównie z 3 starożytnych takich katalogów tekstów. Te 3 katalogi to Pantangma, Denkarma i Chimpuma. Ta trzecia już nie istnieje, nie przetrwała do dzisiejszych czasów, ale Pantangma i Denkarma istnieją. Button Rinpoche, Pao Tsuglan Trengwa i inni twierdzą, że ten katalog Denkarma był wcześniejszy, ale 5. Dalaj Lama, Suty Chikijungne i inni uczeni twierdzą, że katalog Pantangmy był wcześniejszy. Więc istnieją tam różne wyjaśnienia na temat tych jakby katalogów pism tybetańskich starych. Jednakże więcej dzieł wymienionych, więc jakby w Denkarmie jest jakby więcej dzieł wymienionych, więc wygląda na to, że ona jakby była późniejsza i że dopisano te dzieła, które zostały przetłumaczone później, prawda? Ale więc albo też istnieje taka teoria, że ta Pantagma, że ona została później zredagowana, że później zostało, że to jest. Inni zaś uważają, niektórzy współcześni badacze twierdzą, że katalogi zostały przygotowane w celu sporządzania listy tekstów znajdujących się w poszczególnych pałacach, w różnych miejscach. Dlatego i stąd są te różnice. Nie dlatego, że jedna była wcześniejsza, a druga późniejsza. Czyli, że nie została ona przygotowana jako katalogi wszystkich sutr i traktatów, które zostały przetłumaczone, ale jako katalogi poszczególnych bibliotek. W każdym razie te wymienione teksty wymienione w Pantangmie są również wymienione w Denkarmie, ale jest wiele w Denkarmie, które nie są wymienione w Pantangmie. Jeżeli porównamy je szczegółowo w katalogu Pantangma znajdują się jedynie teksty źródłowe, a kilka komentarzy do traktatów Tylko umysł, podczas gdy w Denkarmie jest wiele komentarzy, których nie ma w Pantangmie. Z tego powodu wydaje się, że na początku tybetańscy tłumacze przetłumaczyli ważne źródłowe teksty szkoły Tylko umysł i kilka ważnych komentarzy, a następnie przetłumaczyli tyle pozostałych komentarzy, ile byli w stanie. Wkrótce większość ważnych tekstów Tylko umysł została przetłumaczona w czasie tego wczesnego okresu przekładów. Dlatego w późniejszych przykładach nie ma tak wielu tekstów Tylko umysł. Podczas późniejszego okresu przekładów przetłumaczono przede wszystkim wiele dzieł napisanych przez indyjskich mistrzów Tylko umysł, którzy pojawili się w tym czasie, czyli po okresie wcześniej przekładów. Najważniejszymi z nich są dzieła Shantipy. Shantipa był najważniejszym mistrzem szkoły Tylko umysł żyjącym na początku właśnie tego późniejszego okresu przekładów, więc jego dzieła zostały przetłumaczone na tybetański w tym czasie. W szczególności warto zwrócić uwagę na to, że znany tekst Nieprzewyższona Tantra, Gyulama, został przetłumaczony na tybetański dopiero podczas tego późniejszego okresu przekładów. Również komentarze do tego tekstu oraz komentarze do rozróżniania zjawisk i ich natury itd. zostały przetłumaczone podczas późniejszego
okresu przekładów. Tak więc o, coś przerywa. Także, tak więc prezentacja 5 Dharma Maitreyi znana w Tybecie dzisiaj musiała powstać w czasie późniejszego właśnie okresu. Podobnie wśród dzieł Vasubandhu nauki o 3 rodzajach natury i tak dalej zostały przetłumaczone właśnie w tym późniejszym okresie. Co więcej, jeśli spojrzymy na katalog Tengyuru autorstwa Buttona, najważniejszymi tekstami tylko umysł, które nie zostały przetłumaczone we wczesnym przekładzie, ale zostały przetłumaczone w późniejszym, są te głównie komentarze do ornamentu sutr, do kompendium Mahayany i do kompendium Abhidharmy. Na przykład, kiedy porównamy sobie katalogi na przykład Buttona oraz katalogi na przykład Dergie Tengyur, to praktycznie wszystkie indyjskie dzieła Szkoły Tylko Umysłu przetłumaczone na tybetański zostały przetłumaczone przed czasem Buttona, czyli w tym wcześniejszym okresie. Na przykład edycja Dergie jest powtarzana jako najbardziej kompletna edycja Kandziuru i Tendziuru, ale widzimy, że w zasadzie nie ma żadnej, która e, ale wszystkie teksty, które są, ten Kandziur i Tendziur zawierają wszystkie teksty jakby wymieniane w różnych katalogach, na przykład katalogach Buttona Rinpoche, który był historykiem opisującym historię Dharmy. Jeśli sumujemy wszystkie dzieła Tylko Umysł i dzieła uczonych Tylko Umysł przetłumaczone na język tybetański, to były to Dharmy Maitreyi, autorstwa opiekuna Maitreyi, które przedstawiają pogląd Tylko Umysł i pogląd środkowej ścieżki. Poza tym były to dzieła Asangi i Vasugandhu, które prezentują system filozofii Tylko Umysł. Potem były dzieła o logice zasadności autorstwa Dignagi Dharmakirtiego i inne, które nie nauczają obszernie jakby tez filozofii Tylko Umysł, ale ostatecznym poglądem tych mistrzów był pogląd Tylko Umysł. A potem są teksty omawiające tajemną mantrę autorstwa uczonych ze Szkoły Tylko Umysł, takich jak Bhavabhadra i Shantipa. Dalej były komentarze autorstwa sutr, do sutr autorstwa Vasubandhu Shtiramatiego i tak dalej. Widzimy więc, że można podzielić te wszystkie. Ten podział jakby stworzył właśnie ten Button Rinpoche, który jakby podzielił jakby tych 6 czy 5 teksty. Jakby drugim podziałem, który stworzył Button Rinpoche, to był taki, który dzieli te teksty dotyczące tylko umysłu na te, które uczą filozofii, tez filozofii i takie, które uczą postępowania i ślubowań. Więc Dharmy Maitreyi, poziomy Yogaczary i tak dalej są dziełami, które przedstawiają pogląd Szkoły Tylko Umysł. Zaslampa Dhyany Asangi i wprowadzenie do jogi Dignagi i tak dalej, to są dzieła, które uczą medytacji, tak? Bo yoga to było wtedy słowo na medytację a dhyany to są jakby poziomy medytacji. Zaś był jeszcze taki tekst innego mistrza Tylko Umysł Chandragomi, 20 ślubowań, który właśnie mówi o ślubowaniach i jakby ogólnie o postępowaniu
Więc komentarze takie jak ten do Sutry rozwijania intencji 10 poziomów Bodhisattwy i Vajra Ostrza znalazły się w oddzielnej sekcji komentarzy do sutr. Są głównie dotyczą jakby poglądu tylko umysł. To są komentarze z perspektywy szkoły tylko umysł. 다 디나로라 유라마도 유라메 제바 토메게 제바 대수이 비냐 디나로리아 취예입니다. Więc więc wygląda na to, że w tych ostatnich jakby edycjach Tendziuru nie było były na przykład komentarze, były już nieprzewyższona tarta, na przykład Gyulama już się pojawiła, czyli z tych późniejszych tłumaczy, a nawet komentarze do Gyulamy się pojawiły, natomiast właśnie tych komentarzy do Sudr Vasubandhu na przykład nie ma. One się gdzieś pojawiły jeszcze później, tak, w Tybecie. Na przykład podsumowanie 8000 linii Dignagi czy strun światła Asfabawy. Tego rodzaju komentarze pojawiły się dużo później. Niektóre edycje Tendziuru i Kandziuru ich na przykład nie uwzględniają. Teraz przedstawię jakby okoliczności, które doprowadziły do tego, że filozofia tylko umysł nie rozprzestrzeniła się mocno w Tybecie. Jak już wyjaśniłem, teksty filozofii tylko umysł zostały przeniesione do Tybetu. Więc jak do tego doszło, że ta filozofia nie rozprzestrzeniła się tak mocno w Tybecie? Nie pojawiła się taka osobna szkoła jakby propagująca ten pogląd, tak jak to było w Indiach. Trudno jest kategorycznie stwierdzić, czy istniała ona w okresie wczesnych przykładów, czy nie, bo nie jesteśmy w stanie teraz tego powiedzieć. Ale wydaje się, że w okresie późniejszych przykładów w zasadzie jej nie istniała. Więc o co chodzi? Dlaczego tak jest, że były teksty, natomiast jakby szkoły nie przetłumaczono? W Indiach wyraźnie istniały te dwa silne nurty jakby filozofii Mahayany. Mówi się o nich przyczynowy i wynikowy, czyli przyczynowym była Madhyamaka, filozofia dotycząca, pogląd dotyczący pustości, a wynikowy to była właśnie ta filozofia szkoły tylko umysł. Natomiast przeniesienie tych tekstów do Tybetu nie wywołało tego samego jakby skutków w sensie istnienia tych dwóch szkół filozoficznych, tak jak w Indiach. A jak mówiłem wcześniej, w Indiach nawet ta szkoła tylko umysł była w zasadzie nawet silniejsza, dużo mocniej propagowana. W Nalandzie w pewnym okresie w zasadzie głównie jej nauczano. Jaki jest więc powód, dla którego obie szkoły Mahayany nie rozkwitły całkowicie w Tybecie? Myślę, że jest kilka warunków, które omówię tutaj dalej. Pierwszym powodem mogły być nakazy króla Darmy. Według wielu tybetańskich przekazów historycznych i w tym takiej kroniki napisanej w czasach króla Tirsonga Decena, bo w pewnym momencie odbył się taki spór w Tybecie w VIII wieku, po którym Trisong Decen wydał edykt, że od tego czasu należy podążać za tradycją Nagarjuny. Jeżeli to wydarzenie jest prawdą, to oczywiście jest to główny powód, dla którego tylko umysł nie rozprzestrzenił się w Tybecie. Jednakże z drugiej strony, jeżeli wczytamy się dokładnie w takie teksty jak instrukcje Mahayany natychmiastowego urzeczywistnienia natury, znalezione w Duanham ostatnio, albo były tam różne inne teksty, które jak się w nie wczytamy, to wygląda na to,
że istnieje powód, aby kwestionować, czy te katalogi z czasów Imperium Tybetańskiego faktycznie mówią prawdę, czy faktycznie do takiego edyktu, taki edykt był wydany. O ile jak pamiętacie ten spór, ta debata pomiędzy na przykład Kamalashilą i innymi mistrzami z na przykład tradycji chińskiej się odbyła. Nazywamy ją tradycję przebudzenia. Tak mniej więcej teraz się ją określa ta szkoła jakby chińska. Który reprezentował ją Hashang Mahayana, który jakby wtedy debatował z indyjskimi mistrzami w Samie. Teraz jakby tej tradycji Zen nie ma w Tybecie, ale w tamtym okresie ona istniała. Ona zaczęła się rozwijać w Chinach i zaczęła się rozwijać również w Tybecie. Więc wtedy było wiele zwolenników tej tradycji w Tybecie. Więc nadal patrząc na teksty właśnie odnalezione ostatnio, właśnie w tej jakby piwnicach czy jaskiniach Duanhang, widzimy, że te teksty były nadal propagowane, nadal upowszechniane i nadal nauczane po tej debacie, tak? Po tym okresie tej debaty, więc jeżeli był edykt króla, to jak one mogły w ogóle powstawać? Dlaczego ich ciągle nauczano? Istnieje teraz wątpliwość, czy w ogóle taki edykt powstał, bo odnaleziono teksty dotyczące tej filozofii Zen i jakby tez przekazywanych przez tego Hashanga Mahayanę, które powstały później, po tej debacie, po czasie króla Trisonga Decena. Kiedy spojrzymy na taki jakby w tym czasie, w czasie króla drugim jakby powodem, drugą okolicznością, która nie sprzyjała szkole tylko umysł, było to, że uczeni, indyjscy mistrzowie, którzy przybyli do Tybetu, byli w większości uczonymi Madhyamaki, uczonymi środkowej drogi. Z tego powodu to ta szkoła rozprzestrzeniała się w Tybecie. Okres, w którym Dharma początkowo najszybciej upowszechniała się w Tybecie, to są właśnie czasy króla Trisonga Decena, a w tym czasie najbardziej znanym orędownikiem buddyzmu, mistrzem, który upowszechniał buddyzm w Tybecie, był Shantarakshita, który był mistrzem autonomicznej Madhyamaki. Większość indyjskich uczonych, którzy pojawili się później, tacy jak Kamalashila, również byli mistrzami środkowej ścieżki, Madhyamaki, i nie było mistrzów szkoły tylko umysł. Ci mistrzowie po prostu nie byli zapraszani, nie przybyli do Tybetu. Dlatego możliwe, że nie było po prostu kogokolwiek, kto mógłby jakby proponować i zachęcać do studiów nad tekstami szkoły tylko umysł. I to jest kolejna okoliczność, przez którą ta szkoła się nie upowszechniała. Po trzecie, ludzie nie widzieli szczególnego powodu lub celu studiowania filozofii tylko umysł, a to ze względu na to, że na wpływ Shantarakshity i pozostałych mistrzów w tym właśnie wczesnym okresie na przykład rozprzestrzeniała się w tym okresie rozprzestrzeniała się głównie ta autonomiczna Madhyamaka, Yeshe De, czyli taki autor właśnie tłumaczenia tych 30 strof, które znamy, pisał tak, że opierając się na traktacie Yogaczary Asangi wyjaśnianym
wyjaśniającym tylko świadomość, Kempo o imieniu Shantarakshita napisał traktat o Madhyamace, ornament środkowej ścieżki, który udowadnia w harmonii z tą tradycją, że na względnym poziomie istnieją tezy tylko świadomości, ale na ostatecznym poziomie świadomość również nie ma natury. Czyli on jakby Shantarakshita napisał mowa tu o tym, że tradycja ta głosi pogląd, który łączy tylko umysł i środkową ścieżkę, więc jeśli się ją studiuje, więc jeśli się studiuje środkową ścieżkę, Madhyamakę, to nie ma potrzeby studiowania tradycji tylko umysł oddzielnie. Shantarakshita jakby pokazał, że ostatecznym znaczeniem, ostatecznym poglądem jest pogląd Madhyamaki, że to, co prezentuje tylko umysł, to jest tylko względny pogląd, względna rzeczywistość, a nie jakby ostateczny pogląd, ostateczna rzeczywistość. Więc Tybetańczycy, którzy lubią te najwyższe poglądy i szkoły, nie chcieli tych pośrednich studiować, nie mieli zbyt wielkiego entuzjazmu do szczegółowego studiowania filozofii tylko umysł. Na początku okresu późniejszych przykładów najbardziej wpływowym indyjskim mistrzem, który przybył do Tybetu, był pan Atisha, który według tradycyjnych przekazów miał chwalić ten pogląd Madhyamaki Chandrakirtiego, czyli Chandrakirtiego, który pisał te wielkie komentarze i komentarze do dzieł Nagarjuny później tłumacz Patsa Plocała dokonał przekładu dzieł Chandrakirtiego, wkraczając na środkową ścieżkę, która jest najbardziej popularnym tekstem filozoficznym chyba w Tybecie. I jego komentarz przy wsparciu jak najbardziej wpływowego Geshe Kadampy z tamtych czasów, Shanga Sharały. W tekstach tych było wiele polemik z tezami szkoły tylko umysł. W zasadzie cały ten komentarz opierał się na polemice ze szkołą tylko umysł, udowadniając, że wszystkie tradycje, że tylko umysł nie jest ostatecznym poglądem. Potem, ponieważ ten Shanksharawa, ten Geshe był tak bardzo znany i szanowany i Chandrakirti był chwalony przez Atisię i tak dalej, w związku z tym wszystkie tradycje tybetańskie nagle pospieszyły, by stać się konsekwencjalistami, czyli stać się zwolennikami Madhyamaki. I wszyscy uznali słowa Chandrakirtiego za autorytatywne, a pogląd tylko umysł był postrzegany jako jeszcze gorzej niż wcześniej. Po czwarte, przetłumaczono już, jak powiedziałem wcześniej, te wszystkie dzieła Maitrei, i zaczęto je studiować, ale nie studiowano ich tak dlatego, że należały do szkoły tylko umysł, tylko studiowano je dlatego, że były napisane przez wielkiego bodhisattvę opiekuna Maitreję. Tylko dlatego je studiowano. Tybetańczycy byli bardzo zmotywowani do studiowania dzieł Maitrei właśnie ze względu na ich autora, ale to nie pomogło rozprzestrzenianiu się filozofii tylko umysł. Było wręcz przeciwnie. Tybetańczycy uznali, że przecież nie można powiedzieć, że w dziełach kogoś takiego jak regent Maitreya jest coś nielogicznego, więc robili co mogli, aby objaśnić darmy Maitrei, czy też myśl Maitrei i wyjaśnić, że są to również dzieła Madhyamaki, że są to również dzieła środkowej ścieżki, należące do tradycji środkowej ścieżki. Jakby tak nagięli ten tekst, tak objaśniali, tak obchodzili te wszystkie tezy zawarte w tej, że potrafili pokazać, że są to dzieła Madhyamaki. Ogólnie rzecz biorąc, myśl filozoficzna zawarta w darmach Maitrei jest tak głęboka, a zawarte w nich poszczególne tezy filozofii tylko umysł są tak wplecione i niezbyt jasne, że dość łatwo można było udowodnić, że są to dzieła Madhyamaki. Kolejną
kwestią, do której chcę przejść, to było to, że w Tybecie w późniejszym czasie pojawiła się nawet debata nad tym, czy idee lub poglądy i myśli Asabandu i Asangi i Vasubandhu, które zaczęto studiować, czy one są w ogóle filozofią tylko umysł, czy nie. Czyli znowu, tak jak podobnie jak z dziełami Maitrei, zaczęto studiować na przykład Abhidharmę, Asangi i Maitrei i różne dzieła tych autorów i zaczęto się zastanawiać, a może to też jest Madhyamaka, może czy to jest na pewno tylko umysł. Więc pojawiły się znowu tego rodzaju spekulacje. Czyli znowu niektórzy uczeni zaczęli próbować naginać te teksty tak, jakby interpretować te teksty tak, żeby udowodnić, że to była Madhyamaka. Tego rodzaju, więc była debata w Tybecie, czy Asanga i Vasubandhu są założycielami szkoły tylko umysł. Pierwszym powodem na to było to, że te teksty były bardzo znane w Tybecie. Jakby. Nie. Oczywiście bardzo jakby dużym, oczywiście głównym powodem w ogóle takiej debaty było to, że tak naprawdę nie analizowano szkoły tylko umysł, nie analizowali dogłębnie tych tekstów, tylko zawsze patrzono na nie z punktu widzenia Madhyamaki, zawsze patrzono na nie z punktu widzenia środkowej ścieżki. Nigdy nie patrzono na nich jakby oddzielnie, jakby autonomicznie. Ale oczywiście istnieją jakby wyraźne dowody na to, że to byli mistrzowie tylko umysł. Pierwszym dowodem jest to, że ci mistrzowie byli bardzo znani w Indiach i zarówno Bhava Viveka, jak i Chandrakirti, czyli główni oponenci jakby szkoły tylko umysł, obalali te szkoły, cytując dzieła Asangi, Vasubandhu i innych. Czyli wymieniali Asanga i Vasubandhu po imieniu, a Chandrakirta wymieniał w ogóle Vasubandhu, Dignagę, Dharmapalę i wielu innych mistrzów po imieniu w swoim autokomentarzu do wkraczania na środkową ścieżkę, mówiąc, że nie rozumieli oni poglądu Nagarjuna, że oni w ogóle nie zrozumieli Madhyamaki. Bo drugim dowodem jest to, że w Chinach wiedziano, że to są mistrzowie Madhyamaki, tylko umysł. Tang Xuang i inni udali się do Linii, jakby przyjęli nauki uczniów z linii przekazu Vasubandhu, którzy i w końcu uznali tę samą szkołę, tylko umysł, jakby zaakceptowali ją i propagowali później w Chinach, tak? Po trzecie, kiedy spojrzymy na te katalogi tekstów Pantangma i Denkarma, o których już wspomniałem, z czasów tybetańskiego imperium, traktaty dotyczące szkoły tylko umysł, czy też wtedy nazywano ją do szkoły świadomości, były podzielone na w oddzielnej sekcji. Czyli Dharmy Maitrei, poziomy Yogaczary i inne dzieła Asangi i Vasubandhu zostały umieszczone w dziale tylko umysł, czy też tylko świadomości, wtedy tak to nazywano, a inne teksty były w dziale Madhyamaki, w dziale środkowej ścieżki, więc w tym wczesnym jakby okresie przekładów w Tybecie wszyscy mieli świadomość, tłumacze mieli świadomość tych dwóch nurtów filozofii Mahayany i tak dzielili te dzieła. I tak dzielono je w katalogach. Po czwarte, zgodnie z wynikami badań współczesnych międzynarodowych uczonych, nie ma sporu co do tego, że dzieła Asangi, Vasubandhu i innych są tekstami filozofii tylko umysł.
Jeżeli chcemy dotrzeć i dobrze zrozumieć filozofię tylko umysł, musimy najpierw zidentyfikować, czym były te teksty tej szkoły. Kiedy je już zidentyfikujemy, musimy zaakceptować, że reprezentują tą szkołę. Gdybyśmy zamiast tego interpretowali te teksty jako teksty Madhyamaki, po prostu na siłę jakby zmieniali interpretację tych tekstów, to tak naprawdę zakłamujemy historię, zakłamujemy nauki przekazane w tych tekstach. Takie działanie nie ma sensu. Ale takie działanie było podejmowane kiedyś w Tybecie. Trzeba mieć tego świadomość. Jeżeli tak będziemy postępować, to nie zrozumie, to nigdy w ogóle nie zrozumiemy jakby tez, czy też idei zawartych w tych tekstach, zawartych w dziełach Asangi, Vasubandhu, Maitreyi i tak dalej. Nie tylko, że nie zrozumiemy, jakby zamkniemy swoje umysły na przekaz, na mądrość tych mistrzów, ale też po prostu będziemy fałszować historię. Nasze indywidualne opinie nie mają znaczenia w kontekście jakby historycznym. One się nie liczą. Kolejnym tematem, który chcę podjąć, to są wyjaśnienia dotyczące szkoły tylko umysł w Tybecie. Więc można się zastanowić teraz, czy w Tybecie w związku z tym nie było w ogóle żadnych dyskusji o filozofii tylko umysł? Nie. Oczywiście to nie jest tak. W Tybecie mówi się, że istnieją 4 szkoły, które studiuje się do dzisiaj. To była Samtantrika, czyli wielka ekspozycja, szkoła sut, tylko umysł i środkowa ścieżka, czyli Madhyamaka, czyli Samtantrika. W Tybecie nie istniały niezależne szkoły tych pierwszych 3. Te pierwsze jakby nie istniały jako niezależne szkoły filozoficzne. Ale od czasów pierwszych przykładów po dzień dzisiejszy trwa nieustanna dyskusja, nauczanie i debata na temat ich dogmatów. To znaczy uczy się ich dogmatów, uczy się ich tez po to, żeby pokazać, że Madhyamaka jest najwyższą z nich, że Madhyamaka je przewyższa. W szczególności przed studiowaniem takich tekstów jak 4 wielkie teksty, różne tantry i tak dalej. I przed studiowaniem tych wielkich tekstów jakby mówi się, że należy studiować oddzielnie właśnie te wszystkie 4 nurty filozoficzne, 4 główne szkoły. Więc trzeba omówić jakby pogląd, ścieżkę i owoce tych 4 jakby szkół, żeby zrozumieć jakby pewne tezy. Ale tak jak powiedziałem, te pierwsze 3, łącznie ze szkołą tylko umysł, nie miały jakby swoich zwolenników, którzy w Tybecie, którzy by je rozwijali. Znano jakieś tezy tych szkół i tylko te tezy się omawiano. Jakby omawiano je tylko w takim ogólnym kontekście, ich ogólne założenia. Na przykład w kontekście mówiono o tym, że właśnie powielano ten pogląd, że tylko umysł jest takim poglądem
względnego poziomu, natomiast pogląd Madhyamaki pustości jest ostatecznym poglądem i tak dalej. Więc oczywiście we wszystkich tekstach studiowanych w wielu Tybetach studiowanych w Tybecie jest wiele cytatów z nawiązań do szkoły tylko umysł. I oczywiście nawiązuje się do tych tekstów. To nie jest tak, że uczeni tybetańscy nie mieli świadomości o istnienia takiej szkoły, ale problem polega na tym, że ogólnie, że nikt nie uznawał tej szkoły i zawsze interpretowano je z punktu widzenia Madhyamaki. Myślę, że w szkole Madhyamaki na przykład w Tybecie, w tych wczesnych przykładach istniało takie pojęcie, takie stwierdzenie o zwolennikach świadomości albo zwolennikach umysłu. W tekstach szkoły filozoficznych autorstwa Upy Lotsały napisane jest: ci, którzy wyjaśniają, że postrzegane obiekty są wewnętrzne lub których pisma Abhidharmy podążają za poziomami yogaczary, nazywani są yogaczara tylko umysł, jako szkoła oczywiście. W Tybecie istniały trzy główne twierdzenia na temat tego, kim byli założyciele szkoły tylko umysł. Albo, że byli w nim wcześniej mistrzowie, albo, że był w nim obrońca, opiekun Maitreya, albo, że została założona przez Asangę i Vasubandhu. Twierdzenie, że zostały one założone przez wcześniejszych mistrzów, pochodzi od Jonang Taranaty. W historii Dharmy w Indiach Taranaty napisał on, że kiedy Mahayana rozprzestrzeniała się po raz pierwszy, to rozpowszechnił się właśnie pogląd tylko umysł. Wśród nich przede wszystkim czcigodny Nanda, Dampade i Paramata utrzymywali i propagowali yogaczarę, szkołę yogaczara tylko umysł. Tak San Klotsała i inni twierdzą, że została ona założona przez Maitreję, a pan Tsongkhapa i większość innych uczonych uważali, że założycielem był Asanga. Więc jest w Tybecie jest jakby kilka poglądów na ten temat, właśnie kto był założycielem tej szkoły i różnie interpretowano jakby założenia tej szkoły. Teraz będzie 30 minut przerwy. 샘자베게 꼴이야 시스 베기 개발주 시즈 근데 배준 슈아르지 배준 슈아게 체시주지 제네 다디 나라는 되게 쉬운한 신 Więc przechodząc do kolejnej części, chciałbym przedstawić pewne opinie różnych mistrzów tybetańskich na temat szkoły tylko umysł. Po pierwsze, jakby w Tybecie z czasem pojawił się taki podział na tę szkołę tylko umysł prawdziwego obrazu i fałszywego obrazu, podobnie jak było w Chinach. Some say that niektórzy twierdzą, że rozróżnianie pomiędzy nimi polega na tym, czy pozory względnej prawdy pojawiają się w mądrości Buddy, czy też nie. Więc na przykład byli tacy, którzy twierdzili, że esencja umysłu nie jest splamiona wadami i jest niesplamionym, i w związku z tym pojawiające się obiekty są niesplamionym fałszywym obrazem,
A ci, którzy twierdzą, że jest splamiona z plamieniami, należą do tej szkoły, którzy uważają, że to był do szkoły jakby tego odłamu splamionego fałszywego obrazu. Znaczy, że ogólnie rzecz biorąc, terminy prawdziwy obraz, fałszywy obraz, jak opisałem poprzedniego dnia, nie pojawiają się w ogóle we wyjaśnieniach wcześniejszych mistrzów, takich jak Vasubandhu czy Asanga. Ale to nie znaczy, że nie były obecne w Indiach, ponieważ są one rzeczywiście używane przez Kamalashila i starszego Badibadrę. Czyli gdzieś jacyś późniejsi uczniowie szkoły tylko umysł zaczęli tego albo inni mistrzowie, nie tylko umysł, zaczęli tworzyć tego rodzaju podział. Na przykład w komentarzu do recytacji imion Manjushiego, autorstwa Chandragomiego, mistrza szkoły tylko umysł, używa się terminów fałszywy obraz i prawdziwy obraz, splamiony i nieskazitelny. Ale ten tekst nie jest tak naprawdę tekstem, odrzuca poglądy tylko umysł, więc w zasadzie tutaj istnieje takie prawdopodobieństwo, że tego tekstu nie napisał Chandragomi, bo Chandragomi był wyraźnie mistrzem tylko umysł. Więc być może, że w tym tekście ktoś pożyczył imię Chandragomiego, albo było dwóch Chandragomich, tak czy inaczej. Są teksty szkoły tylko umysł, które mówią o takim podziale, ale ciężko powiedzieć, czy one są naprawdę, czy one istnieją podstawy do tego, żeby wątpić, czy tego rodzaju podział został stworzony faktycznie przez mistrzów tylko umysł, czy też został może stworzony przez innych mistrzów, oponentów tej szkoły. Tak więc w indyjskich tekstach nie ma jasnej identyfikacji, na przykład którzy mistrzowie należeli do tego prawdziwego obrazu, którzy do szkoły fałszywego obrazu. Najwcześniejszą jasną identyfikację, jakby ten podział, jaki widziałem, jest u Jacekały Yeshedorje, u tego Geshe. W swoim tekstach o szkołach mówi on o tym, że szkoła prawdziwego obrazu to Dignaga, Dharmakirti, Dharmapala, Prajna, Kara Gupta, Jnana Mitra i tak dalej. Że ci mistrzowie uczyli o 6 świadomościach. Zaś ten nurt, do tego nurtu fałszywego obrazu jakby zaliczył on Asangę, Vasubandhu, Shantripę i innych, którzy uczyli o 8 świadomościach. Podobnie Chomten Rigdal napisał swój tekst o różnych szkołach, w których cytuje 20 strof i ustalenie zasadności Vasubandhu, aby pokazać, że w tekstach Vasubandhu i Dharmakirtiego istnieją tezy zarówno pozycji prawdziwego, jak i fałszywego obrazu. Zaś w końcu Taksang Lodsawa, inny uczony, jakby wyraźnie podkreśla, że Asanga i jego uczniowie nie rozróżniali pomiędzy tymi, nie tworzyli takiego rozróżnienia pomiędzy prawdziwym i obrazem, fałszywym obrazem, czy też, ale ich, że po prostu taki podział w ogóle nie istniał w tamtym czasie. Pogląd tego prawdziwego obrazu czasami jest również dzielony na trzy kolejne, nazywane rozdzielone jajo, równość postrzegającego i postrzeganego oraz niedualna wielość. To dotyczy jakby różnego sposobu, jak na przykład świadomości zmysłowe są odbierane przez resztę świadomości, jaka jest zależność pomiędzy nimi i tak dalej. Stąd te kolejne podziały się pojawiły. Niektórzy uczeni twierdzą, że zostało to wymyślone przez tybetańskich uczonych. Nie było tego w Indiach w ogóle. Ale trudno powiedzieć, że w ogóle nie było tego w Indiach, ponieważ wszystkie trzy są nauczane w ozdobie
środkowej ścieżki Shantarakshity, gdzie on jakby cytuje, gdzie on cytuje teksty, w których tego rodzaju stwierdzenia się pojawiły. Więc Shantarakshita skądś musiał te pojęcia wziąć, tak? A on studiował przecież w Indiach. Więc nie ma dobrego wyjaśnienia w Tybecie, skąd ten podział się wziął, na czym ten podział polega. I myślę, że to jest jeden z powodów, dla którego dla ludzi tylko umysł wydaje się bardzo zagmatwanym poglądem. Więc to były oczywiście te komentarze i te podziały jakby to różnie głównie tworzyli uczeni Gelugpy, uczeni, którzy byli zwolennikiem poglądu, że Madhyamaka jest najwyższym poglądem. I w ich przekonaniu właśnie ta filozofia tylko umysł jest zagmatwana, niejasna, nierozwinięta, nieostateczna, że istnieje wiele nieścisłości i tak dalej. Oczywiście zupełnie inaczej to wyglądało w tradycji chińskiej. Mm, mm, Więc w szkole, w tej tradycji chińskiej jest to bardzo jasno objaśnione i bardzo jasno przedstawione. Mm, Więc w chińskiej tradycji przedstawia się to tak, że ta tradycja, w tej tradycji mówi się tak, że świadomość powstaje z powodu nasień jakby w tej świadomości podstawy, więc jest zależna. Obraz poznawany ma dwie części, podmiot i przedmiot. I te dwie są, to są jakby poznający i to, co on poznaje. Wszystko, co jest ujmowane i pojmowane jest wyobrażeniem, więc jest pozorem i nie istnieje w rzeczywistości. W związku z tym cała świadomość jest tak naprawdę zależna, jest wyobrażona. Więc tego rodzaju przedstawienie poznajemy ogólnie mówiąc w Tybecie, ogólnie w Tybecie jakby uznawało się, że filozofia tylko umysł uznaje, że umysł istnieje. Wszystko na zewnątrz nie istnieje, ale umysł sam w sobie istnieje. Ale tak naprawdę tak nie jest. Kiedy przeanalizujemy te teksty, to widzimy, że oni wyraźnie mówili, że świadomość ostatecznie nie istnieje. Świadomość również jest zależna. I równie w ten sam sposób również wszystkie, wszystkie zjawiska postrzegane są wyobrażone
wszystkie myśli na temat tych zjawisk, odbieranie tych zjawisk przez odbierającego jest zależne, jest wyobrażone i cała ta w ogóle świadomość jest zależna od nasion zawartych w świadomości podstawy, więc cała ta świadomość w ogóle jest zależna. Więc więc e, wielu ludzi, ogólnie kiedy przyjmiemy, założymy, że szkoła tylko umysł faktycznie wierzy w istnienie umysłu na ostatecznym poziomie, to faktycznie daleko nie zajdziemy i nie będziemy w stanie zrozumieć i w pełni jakby dobrze zinterpretować całej tej szkoły. Po prostu wychodzimy z takiego założenia i zaczynamy czytać całe teksty z takiego punktu widzenia. Na przykład podczas gdy. I to jest taki jakby błąd nas, Tybetańczyków, że zaczęliśmy od początku interpretować jakby tą szkołę w ten sposób i już się tego trzymaliśmy. Nigdy nie zmieniliśmy nigdy nie przeanalizowaliśmy z tego swojego stanowiska. Na przykład i jeszcze innym podziałem szkoły tylko umysł jest taka które dzielą ją na pisma takiej filozofii, ścisłej tez filozoficznych i na pisma dotyczące logiki i zasadności. Podobny podział stosowali jakby Chińczycy, tak? Więc do tego pierwszego do tego pierwszego nurtu jakby zalicza się Asangę i ogólnie całą tradycję piśmienniczą, która wypływała z poziomów Yogaczary, a do drugiego Dignagę i Dharmakirtiego z całą szkołą, podszkołą jakby logiki buddyjskiej. Na przykład był taki Toksan Lotsawa. Uważa, że wielu uczonych tylko umysł uznaje tylko 6 świadomości, ale z drugiej strony to znowu jest fałszywe jakby założenie, wyrażenie, bo wiele takich tekstów jak Podróż na Sri Lankę, Podróż na Lankę i Rozwikłanie intencji, jakby wyraźnie przedstawiał zupełnie inny pogląd, zupełnie o czym innym mówił. Po prostu Dignaga i Dharmakirti na przykład, oni po prostu zupełnie oni jakby przyjmowali poglądy tylko umysł za fakt i nie rozważa, ich logika nie obejmowała tego tematu, czy istnieje sześć świadomości, czy istnieje świadomość podstawy i tak dalej. Oni po prostu uznali, że tak po prostu jest i zajęli się innym tematem, zajęli się samym systemem, samym sposobem logicznego rozumowania używanego, logicznych argumentów używanych w buddyzmie. Na przykład Dignaga tak czy inaczej zawsze podkreślał, co jest podkreślane w różnych komentarzach, że istnieje świadomość podstawy, tak? I że istnieją pozostałe świadomości. To jest jakby, istnienie świadomości podstawy jest jakby podstawą, jest jakby fundamentem, jednym z fundamentalnych jakby tez szkoły tylko umysł. Więc w szczególności na przykład Shakyamuni wyjaśnił, że czujące istoty posiadają indywidualne kontinuum świadomości i fakt, że posiadają tego rodzaju kontinuum świadomości dotyczy tylko i wyłącznie tej świadomości dojrzewania, czyli świadomości podstawy.
czyli tego, co przenosi naszą karmę z życia na życie i co powoduje, że wyłaniają się pozostałe świadomości. Ale ta świadomość podstawowa oczywiście również ona nie jest jakby ostateczną prawdą, tak? Bo inni mistrzowie, tacy jak właśnie jak Vasubandhu i Dharmakirti, również wyraźnie nauczali o świadomości podstawy i śladach karmicznych. Był taki uczony Gelug, Chakya Rinpoche, i oni twierdzili, że właśnie oni również jakby dzielili tych mistrzów szkoły tylko umysł na tych, którzy zajmowali się tezami filozoficznymi, na tych, którzy zajmowali się logiką. Ale też z drugiej strony właśnie ci mistrzowie Gelugpy, oni również jakby podzielili te teksty czy też ten nurt filozoficzny na ten właśnie nurt prawdziwego obrazu i fałszywego obrazu. A wewnątrz tego fałszywego obrazu podział na splamiony, niesplamiony fałszywy obraz i tak dalej. W Tybecie na przykład taki mistrz jak Gyaltsab Je wyjaśnia, że doktryny prawdziwego obrazu są bardziej solidne, a więc jest to, a inni, ale też z drugiej strony nie ma jakby bardzo jasnego, oni nie przedstawili jakby bardzo jasnego źródła tego swojego podziału. Przechodząc dalej, takie dobrze znane teksty Szkoły Tylko Umysł w Tybecie, to są oczywiście komentarze do 5 Dharm Maitreyi. Myśl tych tekstów, ale więc należy zrozumieć, po pierwsze, jak Maitreya był interpretowany w Tybecie. W Tybecie istnieje wiele różnych sposobów wyjaśnienia Dharm Maitreyi. Są tacy, którzy twierdzą, że ornament sutry i odróżnianie środka od skrajności to należą do szkoły tylko umysł. Gyulama i ornament jasnego urzeczywistnienia to Madhyamaka. A są również tacy, którzy twierdzą, że odróżnianie zjawisk i dharmaty należy do szkoły tylko umysł, a inni, że jest to gałąź Gyulamy i środkowej ścieżki, czyli Madhyamaki, więc istnieje bardzo dużo poglądów na ten temat. Tylko taki uczony Gelugpy Redała Shonu Lodro twierdził, że wszystkie dharmy Maitreyi należą do środkowej ścieżki, ale potem te takie tak zwane niebieskie roczniki, słynna historia buddyzmu tybetańskiego, twierdzi, że potem Redała Shonu Lodro poszedł na odosobnienie i uświadomił sobie, że cała Gyulama jest Madhyamaką. Generalnie niewielu Tybetańczyków twierdzi, że wszystkie 5 Dharm Maitreyi należy do szkoły tylko umysł. Na przykład wielu uczonych Gelugpów twierdzi, że to jest po prostu, że to jest tekst, który należy do Madhyamaki i interpretują go w taki sposób, że udowadniają, iż to jest tekst Madhyamaki. W skrócie, w Tybecie
W skrócie jakby darmy Maitreyi rozprzestrzeniły się, ale szkoła tylko umysł się nie rozprzestrzeniła. Głównie powodem tego jest to, że wyjaśnienia w gruncie rzeczy bierze się to z tego, że darmy Maitreyi zaczęto interpretować jako teksty Madhyamaki. Z drugiej strony zaczęto twierdzić, że szkoła tylko umysł twierdzi, że świadomość jest prawdziwie istniejąca, że świadomość naprawdę istnieje. I zaprzeczali tego. Czy oczywiście nie jest prawdą, ale tak to przedstawiano. Więc przyjęto darmy Maitreyi, bo one zostały napisane przez Maitreję i przyjęto je jako teksty Madhyamaki i takie komentarze na temat tych tekstów napisano, które udowadniają, że to są teksty Madhyamaki, a z drugiej strony odrzucono szkołę tylko umysł jako przedstawiającą jakiś ostateczny pogląd, gdyż uznano, że ta szkoła twierdzi, że umysł istnieje i że świadomość istnieje. Oczywiście, na przykład faktycznie byli, oczywiście, że Asanga i Vasubandhu w ogóle nigdzie w żadnym swoim tekście nie napisali, że świadomość albo umysł istnieją. Ale z drugiej strony, na przykład Shtiramati w swoim komentarzu do 30 strof potwierdza, że tak, że umysł istnieje, że świadomość istnieje. I stąd jakby istnieje tutaj, skąd to się wzięło? A to dlatego, że jak mamy te 30 strof i mamy tam opis tego, czym jest natura współzależna i czym jest natura absolutna, to te strofy są niewyraźnie jakby napisane. Więc niektórzy twierdzą, że te strofy mówią o tym, że natura zależna istnieje ostatecznie, a niektórzy mówią, że tak odczytują ten tekst, że mówią, że nie, że natura ostateczna jest wtedy, kiedy odkrywamy pustość zależnych i wyobrażonej, i zależnej natury. Więc tutaj zawsze istniało pewna niejasność w interpretacji tych trzech rodzajów natury i stąd jakby, i ponieważ i ci, więc jeżeli, więc na przykład niektóre teksty, takie jak Poziomy Bodhisattwy i Kompendium Mahayany wyjaśniają, że natura zależna istnieje, ale inne teksty mówią, że natura zależna nie istnieje na ostatecznym poziomie. Więc być może, że niektóre teksty po prostu, ta interpretacja tych tekstów, czy też przedstawienie zawarte w tych tekstach po prostu odnosi się do jakichś kolejnych stopni wprowadzania jakby przybliżania ostatecznej prawdy. Więc teraz mówię głównie o, o upowszechnianiu. Jak powiedziałem wcześniej, w Tybecie darmy Maitreyi dotarły do Tybetu, zostały przeniesione do Tybetu, a szkoła tylko umysł nie została przeniesiona. W związku z tym nie powstała żadna rzeczywista, samodzielna szkoła, tylko umysł. Tak jak się stało to w Indiach. Więc myślę, że powinniśmy się troszkę skupić na tych samych darmach Maitreyi, jak one były popularyzowane w Tybecie. Podczas wczesnych przykładów nie wszystkie 5 darm Maitreyi zostały przetłumaczone, więc nie istniał taki termin 5 darm Maitreyi, który znamy dzisiaj. Wydaje się, że ten termin stał się znany i niekwestionowany podczas późniejszych przykładów.
Pięć darm Maitrei to ozdoba jasnego urzeczywistnienia, ozdoba sut, odróżnianie środka od skrajności, odróżnianie zjawisk natury i Gyulama, nieprzewyższona tarka. Trzeci Karmapa Rangjuk Dorje zauważył, że inne darmy Maitrei niż ozdoba jasnego urzeczywistnienia pozbawione są otwierającego hołdu i że poza najwyższą tantrą, nieprzewyższoną tantrą, brak im dedykacji. Więc on jakby w związku z tym wykonkludował, że są to różne części tego samego dzieła. Czyli to pierwsze, które ma hołd na początku, po prostu było pierwszą częścią, a nieprzewyższona tartra, ponieważ ma zakończenie, dedykację, było ostatnią częścią. Więc więc to była pozycja jakby trzeciego Karmapy. Ale niektórzy uczeni Gelugpa podkreślili kwestię, że gdyby tak było, to znaczy, że Maitreya powtarzałby się bardzo często w tych tekstach, bo w wielu częściach mówiłby to samo, więc znaczy, dlaczego ta dyskusja była taka ważna? A to dlatego, że w szkole Geuk mówiono, że niektóre części należą do szkoły tylko umysł, ale na przykład przewyższona tantra należy do Madhyamaki i tak dalej. Pokazanie tego jako całości jakby negowałoby tego rodzaju podziały, tego rodzaju interpretacje tych tekstów. W każdym razie wśród nich ornament jasnego urzeczywistnienia, ornament sutr, odróżnianie środka od skrajności zostały przetłumaczone podczas wczesnych przykładów i wspomniane są w starożytnych katalogach, podczas gdy odróżnianie zjawiska od darmaty i najwyższa tantra nie pojawiają się w tych starożytnych jakby katalogach bibliotecznych. Dlatego te dwa późniejsze teksty nie były znane na początku w Tybecie. Niektórzy mówią, że w ogóle nie były znane w Indiach. A to oczywiście tak nie było, ale istnieje duże prawdopodobieństwo, że te dwa ostatnie teksty po prostu były bardzo rzadkie w Indiach, że one nie były, że nie istniało zbyt dużo kopii tego tekstu. Nie wszyscy je znali. Nie znaczy to oczywiście, że fakt, że niektórzy uczeni indyjscy i tych dwóch dzieł nie znali, nie znaczy, że ich nie było. Podobnie te dwa teksty nie były przetłumaczone również na język chiński. Jeden z tych tekstów został przetłumaczony dopiero w XX wieku na język chiński. A Gyulama została przetłumaczona na chiński w VI wieku i została przepisana Shtiramatiemu. Czyli w VI wieku, czyli zanim został ten tekst przetłumaczony na tybetański, został przetłumaczony na chiński, tak? Jakby te chińskie dlatego Chińczycy przez długi czas jakby byli przekonani, że autorem tego tekstu jest Shtiramati. Tak czy inaczej, tekst istniał wcześniej, przed tymi późniejszymi przekładami tybetańskimi. Mówiło się, że ten tekst był tak rzadki, że istnieje taka opowieść o Maitripie, który zobaczył światło wychodzące ze stopy i on jakby podszedł do tego światła, a odnalazł te dwa teksty, co jakby właśnie świadczyło o tym, jak rzadki, że to była taka terma, taki rzadki skarb.
Pierwsze tłumaczenie w ogóle Gyulamy, Nieprzewyższonej Tatry, zostało dokonane przez Atisię i Nakco Locałę. Później najbardziej upowszechnionym tłumaczeniem było autorstwa Noklo Cały Lopena Sieraba. Jednak najbardziej rozpowszechniona właśnie w tym przez wiele więc tak jak powiedziałem, wielu wierzy w to, że po prostu to była terma, że to były ukryte nauki był taki okres w Indiach, w którym żaden uczony tego tekstu nie znał i nie studiował. I właśnie istnieje ta przypowieść o Maitrei, który zobaczył to światło. Spojrzał w to złote, jakby wszedł w to złote światło i tam odkrył w tym miejscu te dwa teksty. Wówczas jakby złożył dłonie i modlił się do Maitrei. Miał wizję Maitrei, który pojawił się jakby w niebie przed nim. I przekazał mu cały lunk do tych tekstów. Później Maitripa był uczniem Dandakirtiego, nie wiem czy dobrze zrozumiałam, który udał się do Kaszmiru i tam upowszechnił te dwa teksty. Więc później Noklo Cała i ci dwaj jakby tłumacze tybetańscy właśnie odkryli ten tekst właśnie w Kaszmirze. W Kaszmirze oczywiście tam studiowali wiele tekstów, wiele buddyjskich tekstów w Kaszmirze, które w Kaszmirze były popularne i były studiowane. Więc tam odkryli właśnie te dwa dodatkowe teksty Maitrei, które nie były przetłumaczone na język tybetański, przenieśli je do Tybetu. I tak zostały one przetłumaczone. Więc nie wiemy skąd ten Noklo Cała, ten drugi tłumacz zdobył ten tekst. Wiemy, że Atisia i Nakto Locała zdobyli go właśnie w Kaszmirze. Nie wiemy skąd wziął go Noklo Cała. Być może, że po prostu on użył tego samego oryginału, który przywiózł Atisia i Nakto Locała z Kaszmiru, tylko po prostu zrobił nowe tłumaczenie. I wszyscy po prostu uznali, że to jest to lepsze tłumaczenie. Wszyscy uznali, że wolą właśnie to tłumaczenie Lodena Sieraba. Więc w pewnym sensie jakby zignorowali tłumaczenie wielkiego mistrza Atishi. Istnieje kilka różnych innych jeszcze tłumaczeń tego tekstu na język tybetański. Chyba ze 3 albo 4. Ale ten Noklo Cała, to tłumaczenie było po prostu najpopularniejsze i najlepiej się przyjęło. Niektóre z tych tłumaczeń w ogóle nie przetrwały do tej pory, co jest bardzo smutne. Nie możemy go sprawdzić. Obecnie, kiedy jakby tworzymy jakieś wydanie Tendziuru, a wtedy jak tworzono jakby te zbiory Kandziuru i Tendziuru i je drukowano,
to druk był bardzo drogi, był po prostu, więc nie stać ich było na to, żeby drukować różne tłumaczenia tego samego tekstu, więc wybierano jedno tłumaczenie danego tekstu i to jedno jakby uwzględniano w kandziurze albo tędziurze. Dzisiaj sprawy mają się inaczej, więc ja planuję, ja uważam, że powinniśmy stworzyć nowy kandziur i tędziur, w którym będziemy uwzględniać wszystkie przekłady tego samego tekstu. Taki mam plan. Powinniśmy te przekłady studiować i porównywać. Dzisiaj możemy zrobić elektroniczny zbiór kandziuru i tędziuru, prawda? Więc nie jest to takie trudne, nie musimy nic drukować i uważam, że powinniśmy wszystkie przekłady uwzględniać w kandziurze. Na przykład jest Sutra Ratnakuta i Avatamsaka i inne, prawda? Jest osobna sekcja Dupa Ciempo. Więc jest to jakby. Tam są takie sutry jak Avatamsaka, więc. Więc one są jakby, przepraszam, nie zrozumiałam. Chodzi o to, że jakieś teksty są w złej sekcji umieszczone. Mamy na przykład różne teksty, które są dostępne w Pali, w sanskrycie, w chińskim, w tybetańskim, w różnych przekładach i byłoby bardzo dobrze, gdyby wszystkie te wersje tego tekstu były uwzględnione. Więc mam zamiar zatrudnić jakichś tłumaczy z tych i jakby zaplanować tego rodzaju tłumaczenia, tego rodzaju jakby czy wprowadzanie tych tłumaczeń do systemu elektronicznego. Więc bardzo dobrze porównywanie różnych wersji tekstu jest bardzo dobre dla tłumaczy. Na przykład również kiedy nauczyciele jakby uczą tych tekstów, to też dobrze jest, kiedy porównują, to jest bardzo pomocne. Na przykład, kiedy mamy tekst w Pali, mamy tekst w sanskrycie, mamy też tekst w tybetańskim, to dużo łatwiej jest go przetłumaczyć. Zgodnie z opinią takiego uczonego Tsongkhawacie, że jeżeli to prawda, że te ostatnie dwa teksty Maitrei, że te teksty jakby zaginęły na jakiś czas w Indiach i Maitripa je jakby odnalazł na nowo, to znaczy, że to znaczy, że Maitripia miał jakiś związek z Maitreją, tak? Że tak jak rozumiemy jakby Tertona i później mistrzów, którzy odnajdują termy, prawda? Czyli to by oznaczało, że Maitripa miał jakiś związek z Maitreją wcześniejszy i potem jaki jest związek pomiędzy Maitripą a Atisią później? Czy istnieje? Bo my takiego związku nie znamy, więc jak ten tekst został przekazany później Atishi, jak dotarł do Kaszmiru i tak dalej, tego wszystkiego nie wiemy. Więc cała ta historia, nie wiemy, czy ona jest tylko taką legendą, czy ona jest prawdziwą historią. Tak czy inaczej. Na przykład tłumaczenie Atishi i Notlo cały to jest tłumaczenie, to jest tłumaczenie w prozie. Jest napisane prozą. Na przykład, natomiast tłumaczenie Notlo cały Lodena Sheraba jest tłumaczeniem w strofach. Przedstawia ten tekst w strofach. Więc jeżeli mamy jedno przetłumaczenie w prozie, drugie tłumaczenie w strofie, więc co to znaczy, że były dwie różne wersje sanskryckie, jedna w prozie, druga w strofach?
Bardzo, bardzo ciężko to teraz zweryfikować. Atisia ponieważ te dwa tłumaczenia tybetańskie różnią się bardzo. Jeden z tych tłumaczy był uczniem Dampy Sangye i potem udał się do Chin, na Lushan, i nigdy nie wrócił do Tybetu. Więc kolejnym ważnym mistrzem, który przybył do Tybetu, był kaszmirski pandita Shakyashri i on głównie nauczał właśnie tych 5 dharm Maitreyi. Ale niestety ta jego linia nauki przekazu po prostu została zagubiona, jakby została przerwana i nie przetrwała jakby później w Tybecie. Więc to było jakby pokrótce przedstawienie jakby filozofii tylko umysł 5 dharm Maitreyi w Tybecie. Na koniec jeszcze powinienem coś pokazać. Moje wyjaśnienia chyba nie były zbyt jasne dzisiaj, więc to jest jakby cytat, to jest jakby przedstawienie tego, jak we wcześniejszych przykładach i późniejszych przykładach, które dharmy Maitreyi były przetłumaczone, że część została przetłumaczona wcześniej, część później. Jutro mamy dzień wolny i pojutrze spotykamy się ponownie. Jakby przedstawię jakby resztę jakby tematów, będę kontynuował omawianie upowszechniania tej filozofii w Tybecie i porównamy sobie filozofię tylko umysł do Madhyamaki i do szkoły natury Buddy. Oczywiście wspomniałem już o tych kwestiach, ale powinienem to lepiej wyjaśnić. I też przedstawię tą szkołę właśnie natury Buddy i porównamy ją do szkoły tylko umysł. Więc teraz przechodzimy do modlitw kończących.